Выль вося гажӧдчӧмъяссӧ эштісны, но водзын важ Выль во. Та вӧсна йӧз оз тэрмасьны шыбитны гортысь коз. Унаӧн кӧсйӧны, кыдз позьӧ дырджык нимкодясьны мича пашкыр вӧрса гӧсьтӧн. Быд семьяын коз мичмӧдӧны и вӧчӧны тайӧс ас нога. Ӧтияс быд во баситӧны выль вося коз талунъя мода серти, а мукӧдъяс ӧшлӧны важ, пӧль-пӧчьяссянь на кольӧм уна вося чачаяс. Водзӧ мунысь сюжетысь тӧдмалам, кыдзи талун Мордовияын вӧчӧны выльпӧлӧс мича да дона ёлка чачаяс. Из бӧрся из, ставыс схема серти: ӧдйӧ, но пелька. Дона сирысь артмӧны мича вӧчӧмторъяс. И та вылӧ колӧ кад да кужӧм. Ёлка чачаяс серӧдӧм — сьӧкыд удж. Кужысь кияса нывъяслӧн артмӧ бура. Ӧти тӧлысьӧн найӧ вӧчӧны некымын сё аслыспӧлӧс мичмӧдантор. И быд во чачаяслысь сикасъяссӧ вежӧны, выльмӧдӧны. Каждый год стараемся выбирать на новогодних ярмарках. Быд во выль вося ярманкаяс вылын ми бӧръям сьӧлӧмлы да ловлы лӧсялана чачаяс. Шуам, сэтшӧмъясӧс, кодъяс вылӧ видзӧдігӧн ми казьтывлам кольӧм воӧн вӧвлӧм бурлӧвӧмторъяс йылысь. Либӧ сэтшӧм чачаяс, кодкӧд ми йитам ассьыным кӧсйӧмъяснымӧс. И со тадзи чужис миян мӧвпыс вӧчны дона да мича чачаяс медводз аслынымлы. А сэсся аслыспӧлӧс чачаяс кутісны казявны ёртъяс да тӧдсаяс. И кыдзи тшӧкыда овлывлӧ, тайӧ вӧлі медводз ёртъяслы козин. Сёрӧнджык аслыспӧлӧс чачаяс йылысь тӧдмалісны карса олысьяс. Куим воӧн вӧчӧмторъяслӧн лыдыс содіс 100-сянь 20 сюрсӧдз. Кыдзи висьталӧны вӧчысьяс, тайӧ абу прӧста мичмӧдантор, а выль волӧн шуда здукъяслӧн пасъяс. Игрушкаяс чукӧрын выль вося, рӧшвоса да аслыссикас дона коз вылӧ ӧшлан мичмӧданторъяс. Найӧс вӧчӧма дона изъясысь да кӧтӧдӧм тупуысь. Ставсӧ мастеритӧма кипомысь. Всё начинается с идеи. То есть сначала мы создаём какую-то концепцию. Ставыс заводитчӧ мӧвпсянь. Ми медводз мӧвпыштам кутшӧмкӧ серпас, кутшӧмкӧ чукӧр. Сэсся дасьтам эскиз. Бӧрыннас 3D принтер вылын либӧ киӧн вӧчам скульптура юкӧн. А сэсся нин аслыспӧлӧс форма артмӧдам. Кытчӧ мастеръяс кисьтӧны дона сир. Торъя техникаяс отсӧгӧн, кодӧс ми асьным жӧ мӧвпыштім, ставыс и артмӧ. А сэсся нин мастеръяс чачасӧ мичмӧдӧны дона изъясӧн. Ёлка чачаясын изъясыс сэтшӧмӧсь жӧ, кутшӧм и ювелирнӧй вӧчӧмторъясын. Тшӧкыдджыка тайӧ аметист, гӧра хрусталь, гематит, малахит да обсидиан. Выль вося коз позьӧ мичмӧдны жонь, кӧрпи, лымчир, ангел, но и, дерт жӧ, гундырӧн. Найӧс таво мастеръяс вӧчисны вывті уна.